Fidget spinnery, no największa jakby, jak to powiedzieć, rzecz, która stała się bardzo popularna i no, każdy ją lubi. Ale czy wiecie o tym, że można w łatwy sposób zrobić swojego własnego z Lego? I dzisiejszy odcinek chciałem zaprezentować Wam, jak właśnie takiego zrobić. Jeżeli jeszcze nie macie takiego, a chcielibyście, to możecie łatwo zrobić swojego za darmo. Więc teraz pokażę, jak to zrobić. Potrzebne będą dwie płaskie, no może nie płaskie, ale trójeczki, o. Takiego samego koloru, nie? Ja użyłem takiego samego. Jeden krótki patyczek, taki krzyżykowy, o. Dwie płaskie czwórki, już takie płaskie. I dwie też. Dwa takie długie, 2, 4, 6, dwie ósemki długie, też cienkie, nieważne jakiego koloru, ja użyłem jednej brązowej, jednej białej. Będą potrzebne też trzy takie dwójki z dziurką w środku. Ja użyłem dwóch niebieskich i jednej takiej szarej na środek. Dwie opony jako takie trzymacze, o i tak się będzie kręcić. I taki klocek, nie wiem jak to się nazywa. I to będzie potrzebne jako spowalniacz. No to teraz pokażę, jak to zrobić. Ok, na początku przekładamy patyczek przez jeden z tych dwójek z dziurkami i zakładamy takie spowalniacze, właśnie te nasze, ale nie do końca, żeby nasza dwójka mogła się obracać. O! Ok. Teraz możemy założyć opony. O, już można do końca. Ok. Nie trzeba wcale na początku tych opon zakładać. I teraz trzeba będzie nałożyć jedną z tych niebieskich dziurkowanych, albo nie niebieskich, jak to woli, na nasz ósemkowy patyczek i obok tego ósemkowego nałożyć tą naszą płaską trójkę. O, i to będzie wyglądać w ten sposób. I nakładamy pod spodem naszego fidget spinnera, który na razie nim nie jest. I całość wygląda mniej więcej w ten sposób. O, już się jakoś kręci, no ale to jeszcze nie jest koniec, bo jest nierówny i krzywo się kręci. Teraz bierzemy naszą drugą trójkę i wkładziemy obok naszych kółek. O. I teraz bierzemy jedną taką naszą płaską czwórkę, o, i kładziemy pod obok naszego brązowego. O. Okay. I teraz bierzemy drugą niebieską, albo właśnie nie niebieską, jak to woli, dziurkowaną dwójkę i kładziemy na końcu. Ups, coś popsułem, ale to się łatwo szczepia, ok. I teraz bierzemy nasz ósemkowy patyczek i kładziemy po przeciwnej stronie do tego brązowego. O, no dawaj, naczep się. No kurczę, nie chcę się naczepić. Ok. I bierzemy nasz ostatni klocek, czyli czwóreczkę i kładziemy go obok naszego długiego patyczka. No i jest nasz fidget spinner zrobiony. Kręci się, można balansować. Bawić się do woli. Posłuży też jako dział artyleryjny, jak się będziemy chcieli jakoś bawić w jakąś wojnę. No i w ten sposób zrobiliśmy fidget spinnera.
Więc jeżeli film Ci się spodobał, proszę zostaw łapkę w górę i no to mnie motywuje do robienia czegoś podobnego. Jeżeli tego nie robisz, kliknij czerwony guziczek subskrybuj i dzwoneczek, jeżeli chcesz otrzymywać moje wszystkie powiadomienia z tego filmu. No to dzięki za oglądanie i cześć!